Айца і Сына і Духа Святога. Молімся ў інтэнцыях да айца Фабіяна, за здароўе Станіслава, пра заступніцтва айца Фабіяна. Просім у Пана Бога ўсіх ласкаў, якія патрэбны для хутчэйшага выздараўлення для Станіслава, асабіста Духа Святога для яго і яго лекараў. Пра заступніцтва благаслаўлёнага айца Фабіяна просім прабачэння грахоў і вытрымкі ў хваробе для Івана, ласкі і лёгкай смерці для яго. Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога, апекі Маці Божай, заступніцтва айца Фабіяна для сям'і Садоўскіх. Просьба здароўя дзяцей і ўнукаў і апекі для ўсёй сям'і, падзякі за атрыманыя ласкі. Слуга Божы Фабіяне, заступнік хворых, прашу цябе аб дары аздараўлення для Івана і цярплівасці для ўсіх, хто ім апякуецца. Ойча Фабіяне, прыхільнік збаўлення людзей, прашу аб дары навяртання для маёй сям'і. Дзякуй за ўсе атрыманыя ласкі айца Фабіяна. Прашу тваёй дапамогі і апекі для ўсёй нашай сям'і, супакою ў сям'і і ў душы, каб хутчэй мірным шляхам закончылася вайна ва Ўкраіне, супакой настаў у свеце. Складаем падзяку айцу Фабіяну за ўсе выслуханыя просьбы за дапамогу. Просім міласэрнага Бога праз заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна за сужэнства дачкі. Просім духоўнага і фізічнага здароўя для сям'і. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Будзем маліцца ружанец з папам Францішкам. Таямніца святла першая. Хрост Езуса ў Іардане. Сакрамэнты з'яўляюцца прывілейным спосабам, праз які Бог прымае прыроду і прымяняе яе ў звышпрыроднае жыццё. Праз культ мы заахвочаныя да разумення свету на іншым узроўні. Вада, алей, агонь і колеры прымаюцца разам з усёй іх сімвалічнай сілаю і ўключаецца ў праслаўленне Бога. Рука, якая благаслаўляе, з'яўляецца прыладай любові Бога і адлюстраваннем блізкасці Езуса Хрыста, які прыйшоў спадарожнічаць нам на жыццёвым шляху. Вада, якая выліваецца на цела дзіцяці падчас хросту, з'яўляецца знакам новага жыцця. Мы не ўцякаем ад свету і не супярэчым прыродзе, калі хочам сустракацца з Богам. Праслаўляйма Пана за святы хрост. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла другая. Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане. Езус жыў у поўнай згодзе са стварэннем, а іншыя здзіўляліся: хто ён такі, што вятры і мора слухаюцца яго? Не прыходзіць, як нейкі аскет, ізаляваны ад свету, ці вораг прыемных у жыцці рэчаў. Пра самога сябе сказаў: прыйшоў Сын Чалавечы, які есць і п'е, і кажуць: гэты чалавек абжора і п'яніца, прыяцель мытнікаў і грэшнікаў. Ён быў далёкі ад філасофіі, якая пагарджае целам, матэрыяй і рэчамі гэтага свету. Праслаўляйма Пана за цуды ўсе, якія Ён чыніць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла трэцяя. Абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Пан мог заахвочваць іншых ад адчування прыгажосці, якая існуе ў свеце, бо сам быў у пастаянным кантакце з прыродай. і звяртаў на яе асаблівую ўвагу, поўную любові і захаплення. Калі прыходзіў кожны кавалачак сваёй айчыны, затрымліваўся, каб захапляцца прыгажосцю, створанай Айцом, заахвочваючы сваіх вучняў распазнаваць у Божых рэчах заклік: «Падыміце вочы вашыя і глядзіце на нівы, як пабялелі яны ўжо для жніва. Валадарства нябеснае падобнае да гарчычнага зерня, якое ўзяў чалавек, пасеяў на полі сваім. Хоць яно меншае за усялякае насенне, калі вырасце, бывае вышэйшым за іншыя расліны». Праслаўляйма Пана за ўсё тое, што Ён робіць для нас. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас. Таямніца чацвёртая. Перамяненне Езуса на гары Табор. Новы Запавет кажа нам не толькі пра Езуса, які жыў на зямлі, і пра яго вельмі канкрэтныя і сардэчныя адносіны са светам. Паказвае нам яго таксама як уваскрослага і услаўлёнага, прысутнага і паўсюднага, пануючага над усім стварэннем. Бо спадабалася Богу, каб праз яго прымірыць з сабою ўсё, і зямное, і нябеснае, усталяваўшы спакой праз кроў ягонага крыжа. Гэта пераносіць нас у канец часоў, калі Сын перадасць Айцу усе рэчы, а Бог будзе ўсім ва ўсіх. Так стварэнне гэтага свету паступаюць перад намі ўжо не як выключна натуральная рэчаіснасць, бо васкрослы таямніча акружае яе і накіроўвае да паўнаты. Тыя самыя дзікія кветкі і птушкі, якімі ён захопліваўся сваімі чалавечымі вачымі, і сёння напоўнены яго яснеючай прысутнасцю. Праслаўляем Пана за свет перамены, пераменены яго прысутнасцю. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца пятая. Устанаўленне Эўхарыстыі. Мы кажам пра пэўную паставу сэрца, перажыванне ўсяго з радаснай канцэнтрацыяй, пра уменне быць перад кімсьці ў поўнай мере, не думаючы аб тым, што будзе пасля, пра паставу таго, хто дае сябе ў кожную хвіліну як Божы дар, які павінен перажывацца ў поўні. Езус вучыў нас на гэтай паставе, калі заклікаў глядзець на палявыя лілеі і нябесных птушак, або калі ў прысутнасці чалавека, які шукае, паглядзеў на яго з любоўю. Ён умеў быць прысутным у поўнай меры для кожнага чалавека і стварэння і паказаў нам шлях для перадолення хваравітага неспакою, які робіць нас павярхоўнымі, агрэсіўнымі і апантанымі спажыўцамі. Праслаўляйма Пана за просты эўхарыстычны спажытак. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Молімся. Пане Езу Хрысце, Збаўца наш, напярэдадні сваёй смерці Ты маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто верыць у Цябе, былі адно. Май ласку праславіць цудамі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які ўсё сваё жыццё ў працы і цярпенні прысвяціў таму, каб споўнілася жаданне Тваё, каб настала адна аўчарня і адзін пастыр. Просім Цябе, Пане, праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, Каралевы Ружанца, верным шанавальнікам якой быў айцец Фабіян, далучы яго да ліку благаслаўлёных. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. І на векі вечныя. Амэн. Літанія да слугі Божага Фабіяна, славутага цудамі ў Стоўбцах. Кірые элейсан, Хрысце элейсан, Кірые элейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Троіца, адзіны Божа, Святая Марыя, маліся за нас. Святыя апосталы і евангелісты, святыя мучанікі і мучаніцы, святыя вызнаўцы і настаўнікі, святыя законнікі і пустыннікі, святыя святары і левіты, слуга Божы Фабіяне, прыхільнік хвалы Божай, аздоба ордэна прапаведнікаў, сыне святла, люстра пакоры, прыклад чыстасці, велічны думкамі пра Бога, апостал святой веры, прыхільнік збаўлення людзей, руплівы прапаведнік, пабожны святар, палаючы светач Божай любові, славуты цудамі, суцяшальнік засмучаных, заступнік вандроўных, выратавальнік няшчасных, успамога сіротаў, вызваленне прыгнечаных, заступнік хворых, абаронца ад нязгодаў, надзейны праваднік, утаймавальнік непрыяцеля, анёля спакою, надзея тых, хто ў роспачы. Найміласэрнейшы наш апякуне, праз заслугі айца Фабіяна Цябе просім, хай нас, Пане, будзь да нас літасцівы, ад усяго злога выбаў нас, Пане, ад усялякага граху, ад Твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы, выбаў нас, Пане, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, выбаў нас, Пане, ад раптоўнай смерці, выбаў нас, Пане, ад усялякіх злых прыгодаў, выбаў нас, Пане. Слугу Твайго Фабіяна, да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва айца Фабіяна, Касцёл у нашай Айчыне узмацніць май ласку. Просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божы Фабіяне, каб сталіся мы годнымі абяцанням Хрыстовым. Молімся. Божа, Ойча ўсемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёй непасцігальнай моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе, ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызвалены ад грахоў, захаваны ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен.